Abo wngkha oro chwng shortly kheno thanai, abo ye first chwng chini sano no ma kabo sinai, abo ye, abo tei mar, oh, sorry, sorry, chwng kho oro chini bad baki tei sola khe. Aboni sathe sathe Pandani hugra, tei oro chini sub zonal ni chairman, tei parani VC ni member, chairman, tei parani joto tongnai phai manjak phainai rokno chini ADC haphangni wngwi khapangni hamjakmo chibai tei kha kaham yaphaiha. Chwng phaimo hwnkhe are se, ang phaini muchungmo khe nang le ringya, no wai hapho ringya gra. Pre, pre. Bujiya de? Miya khe ajang thangnai maso thangnai talo ajang twi khe ang thango. Bir Chandra Monu ni khe ajang lai thangmo korbok. Oro chini borok rok tongmo chamo hathai hapung rok o abo huk khe chamo rok nugwi betha khe kha samo ani le. Pre, ajang pho se are khe tong bai jak kho chini bru rok le abo bwkha dugu nangmo se. Hinkhe aro ajang ruk suk rok wng tong khe ma phainai, phaiye no ang bithi rok ma khai phainai, health camp ma khe phainai are. Tini pho oro busu rok borok kana sido total. Phaimo manwi ba kisa le ang pho yapai ma kwlangnai, ma kwlangnai, twma khinangnai sido. Tini phaima manwi ba nangno chwng mungha phano rimaya, sanitize keha, mask keha, do rimaino se chwng chesta khelainai, sa kaham tongni, hinkhe chini doctor no twibi phaio chwng ang. Hinkhe chini doctor nang bai kok, nang no thingo kok la rwnai, corona virus ni phaimo, chwng le suicidani le phaimo ya. Corona ba abo bemar mai khe RDD pho, health pho, sub center, oro primary center le borok tong. O sub center na. Thinango bo sub center no oro ASHA rok le tulo tong oro. Khobor maio, chini oro rogo chini borok rok kisa kisa abo vaccine rok laiya wng tongo hinwi, corona vaccine rok laiya wng tongo, kri lai, kro lai, vaccine rok laiya wng tongo, bithi rok maya wng tong lai hinwi. Are ni o doctor phai se ang logi twi phaio. Are pho tini ba jora de mai lai no sito, abo doctor bai kisa sak rok naijak lai ni pho jora de mai lai no. Obo le jora nango. Hinkhe je chwng oro tong lai nai. Na bre tong lai ha, bre cha lai ha, chwng le sisi aro Khumulwng tong le. Abo chini sub zonal chairman miya khe thangma pho chwng kaham khe abo kok rok ma salai ya. Bre khe tong lai, bre khe cha lai. Ani doptor le tre tre doptor hai ya, ani doptor.